Baebrok norok baksa human body facts no teye shaimanya phano ongoi mano. Ha sakao agini simi tabuksak jora borok bosong no jora kebang romoi thangoi tongo hne sajago. Chini borok ni langmani kokno kebang ma sajago tei ketal kok thumbo mano. Nai khe chini borok ni sakduk belai kheno wana ma singsa. Tei borok rok ni sakduk ni part ni juda samung tei juda nangkuk mani bo tongo. Chini sak ni bisingo kebang ma samung tongo. Aborok no baksa jeng siya. Joto borok no sakno naithok khlaina bagui belai kheno chaitogo belai kheno sakno naikolo tei aboni bagui bebak no khlaio sara thangke jeng kaham chamung nungmung tei thumung no bo jeng belai kheno naikoli tongo aboni bagui belai kheno hard work bo khlaio sara thangke thungkrung rok bo borok ni sakno tei bo kaham khlaina bagui gym rok join khlaio sak kaham tongna bagui jeng kwbang mano sina nango aborok ni bagui no norok ni bagui bo o video tubi faikya hingke phaidi kisa saiman layano borok ni langmano tei kwbangma kokthum tubi faikya baksa norok sawi manya phano ongoi mano aborok no khnake wanai phano mano ao baebrok jeng saiman layano hingke jeng jotono bumani bohok bisingo tongfuru puila phaisingo cherai jefuru ungo afuru buri no ungo ulo hati barba eba khaiba hati bardok ni ulo se chela eba buri hine saimano ao baebrok puila sekang X chromosome bai no ungo ulo chromosome fusion ni jora kainoi X chromosome thansa ungke eba afru fusion ungya hingke afuru bumani bohogo buri bwsa ungo phia afuru no kaisara hai chromosome hamya ungke afuru chela ungoi thango tei buri ungna hingke chromosome cells Y nei miliwi ungo abono saimana bagui X chromosome bai ungo haini bagui chela tei buri belai kheno juda baebrok jeng hajukhe damo 140 km hai hakchalo thango tei jeng kuchukhe damsao 80 km hai hakchalo thango tomung norok lungjak tutei buini ganao hajukhe eba kuchukhe infection ganani borok ni phano ungoi solawi mano aboni bagui no jeng hajukphuru eba kuchukphuru ri rok bai eba khaiba tissue rok bai kholobui tonina nango abono khe loi kaham eba khaiba good habit bo hinjago ao baebrok tangui hachuk paiei a jorao heart blood no pump khlainani muthak jagui thango tei afuru bkhabo samung khlaiya ungo hinke baebrok jefuru phano hachukma jora bukhukno thuklubui no tonidi tei gotno hambai hinani tapokdi jengtese haino hai saiman layano stomach acid baebrok chini bohogo aba hai acid tongo abono stomach acid hinjago a acid ashike kutung abono tomung chini sakni bukuro phunang rikhe bukur khamui thangui mannai a acid jeng jesa chamung chakhe aroni virus tei bacteria no khamriwi payo tei chini chamung khati toni thani chubao brain no tei bojeng saiman layana baebrok jefuru sapung chini sak active ungui tongo afuru abo bai baksa chini bokrok bo samung khlai tongo phia norok saideman jefuru jeng sisawi tongo afuru chini brain 25 volt jora jeng ferang khati mano abo bai jeng chikonsa bulb bo musungui mano tei abo simia chini brain jeng thupuru bo active tongo aboni bagui no jeng imang nugo chini brain sakni joto organ tei sakuro je bothrai phano ungkhangke abo bai jeng saimano damsao 274 km ni simi 400 km hai damo doi thango aboni ulo khammani tei jeng sarok chakangke eba thampirok warkangke belai kheno daktino chini brain soguyo chini brain ni kisisa eba khaiba jeng sanani thakangkai kisisa chikonsa part je tongmani abono memory ni 4 terabyte suk ungo naina thangke kaisa computer ni saifano belai no kabangku borokni no mokol tei chehrani skino microscopic special mile tongo abono demodex hinjago naina thangke o mile hamyaya haifano chini immune system tei chini sakno kaham toniwo o mile chini khnai yaphango tongo tei abo chini sago bangkha hingke chini sakur jaksanai kiaba abo bai mungsa ungya wana nakrei baebrok norok wansukna o yong busa boroni phai hinai kiaba abo generation to generation bari wino thango baebrok chini bua belai kheno krak haeda jeng bua no teibo saiman lainai jeng jesi krak manui no phano wari mano je manui rok no jeng khulogi mania eba khaiba belai no krak manui aba hairok no hingke jeng bua bai no kabangku khulogo chini thuibo asuk kheno kutung bohok bisingni acid tungma hai asuk no temperature tomung jeng thui no kariwi chini skin no fului rikhe chini sakur phano khamui thangai mano tei salsao no thui chini sago 19300 km yang ayang ungo chini bukhani simi sak ganangui thango naikhe chini thui 1 lakh km thanglai sukhai mano liver jeng abano bo saiman lainai baebrok chini liver ungkha kaisa manui bo sak no regenerate khai mano afuru no liver implant successful ungo baebrok norokni body parts ni bisingo bo
mo kebangku chajaku kha ano comments khlai sai mano tei video no kaisa like ni nani tapok di tei norok ni bayab rok no bo share khlai nani tapok di norok buini sai sikang tomung ni video nainani musung kha hingke subscribe khlai toni di bela bela kheno hambai।